Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing pơdah hăng pơdah kơ tơlơi hơdip. Ta ƀuh kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ră anai lu kơ tơlơi kơnăp tap. Yua anŭn ră anai kơ anih xã Ea Sim, xã kơ tơña lĕ Krông Pa, hmâo kơ tơlơi Yuan ngă sat mưč mač kơ ană ƀôn sang ta, hăng tơlơi sĭ ñăm pơtăm ƀôdah sĭ trong, sĭ pơmao ƀơi krah čơ tơ ñu. Sang mlĕ anŭn lĕ ƀu djơ̆ sang mlĕ tơ ñu ôh, jing sang mlĕ anŭn lĕ jing lŏn ala kơ ană ƀôn sang đôč. Samơ̆ ñu anai dŏ mă ƀơi anŭn. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ ƀu brơi ană ƀôn sang ta anŭn sĭ mlĕ hrŏm ƀơi anŭn ôh. Tui ta ƀuh anai hiư̆m pă lĕ, Yuan ñu ngă djơ̆ mơ̆ tơlơi anai. Ơ ayŏng adơi, anŭn pơ ih kơsem lăng ƀuh pơklă hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip ta hăng Yuan ră anai. Anŭn anai ñu lĕ thâo djru ƀơi ană ƀôn sang, thâo pơhrăm ƀơi ană ƀôn sang tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng thâo sĭ mlĕ, tơlơi lu kơ tơlơi pơgring wơ̆t tơlơi hơdip. Samơ̆ ta lăng hăng anai sang Yuan hăng sang Jrai, sang sĭ mlĕ Yuan hăng sang sĭ mlĕ ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Ñu tơlư̆ anai ană ƀôn sang anai sĭ ƀơi gah, arăng sui jah anai yơh mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anai hăng tơlơi čun ƀiă mơnit brơi ih ƀuh klă thâo pơñen kơ tơlơi Yuan ñu ngă ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆. Anŭn tơlơi anai, lŏn ta mơ̆, hma ta mơ̆, dlai ta mơ̆. Laih dơ̆ng ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta ƀu brơi ta sĭ mlĕ ôh, tơ ñu đôč thâo sĭ. Ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang ta hmâo ta kơt ôh yôm sĭ mah, ƀôdah sĭ sum ao, sĭ rơdêh, sĭ anai dih ƀu hmâo ôh. Ană ƀôn sang kơnơ̆ng anai pĕ hla blang pơ dlai, pơ hma, lĕ plĕ pơmao pơ dlai. Pơdă ƀơi anŭn ñu kăn brơi lĕ mơ̆. Ruh dlăm hĭ, pơkiaŏ đuaĭ tơlư̆ rơgơi brơi ñu sĭ ƀơi jah anai yơh. Ƀơi dlăm jah anai ñu sĭ. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai hning rơngot mă mĕt wa. Anai ih kơsem lăng mơi brơi ih lăng video. Xã Ea Sim mĕt wa. Čah kamera anai. Čŏk tâo. Lŏn Tây, lŏn Jrai, lŏn Jrai. Ơ, yơh mơnơ̆ng mơnơ̆ng ană ƀôn sang, ta sĭ bŭng, ta sĭ tơmŭn, ta sĭ hla blang, ta sĭ pơmao, mă ruah đa yơh. Anai ñu ngă ană ƀôn sang ta anai. Ơi, teh jrăm anŭn. Teh anŭn jrăm. Ơ yơh, pơ dih sang mlĕ yơh. Kiaŏ, biă, pơngiao, ƀu brơi kơ sĭ pơngiao, ƀu brơi kơ sĭ pơjah. Ơ yơh. Yuan ñu đuaĭ sĭ pơnăp, ană ƀôn sang ta tơlư̆ lĕ anai. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta anai mơ̆n. Hơnai Yuan sĭ dŏ pơnăp. Jrai dŏ pơtlon sel đôč, lĕ đuaĭ pui ƀâo ih, pui ƀâo ih mơnŭ yơh, ih ƀuh yơh. Ta dlăm jah anai Jrai dŏ sĭ dŏ. Lăng yơh, lĕ pô ñu lĕ hơdip pô Yuan hă. Hơdip pô Yuan klă ih lăng yơh mĕt wa, ană ƀôn sang. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀing anai kơ mơi tơlơi čun brơi ih pơñen kơ lĕ abih bang. Jrai đa, tơlơi sĭ Jrai đa anai, ƀă. Yua anŭn mơi mơ̆ pơdah tơ ih ƀuh laih, abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta hiư̆m pă tơ mĭn. Sui thŭn, sui blan ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Ta dŏ mơ̆ng pă nao pă dŏ, ta dŏ măt nao yơh kơ arăng. Yua hơget? Ta ƀu thâo hiăp ôh. Kơnơ̆ng ta thâo hiăp kơ ană ƀôn sang ta pô. Thâo mưč mač, thâo ayeh, tơdruă anŭn ta thâo. Lŏn ta pô laih, hma ta pô laih, pơ̆k ta pô laih, ta ƀu thâo hiăp ôh. Bang kơ arăng hiăp kơ ta, hiư̆m pă lĕ mĕt wa. Laih dơ̆ng dŏ hăng Yuan lĕ, hiư̆m pă tŏng ten ta mơ̆ hăng Yuan, Yuan tui hloi Yuan kiăng prai. Tui hloi Yuan kiăng ngă kơ ană čư̆ čan ta. Yua anŭn tơlơi anai mơi dŏ ƀar rơngiao anai ayŏng adơi plơi pla. Grŏp mơnit mông kơ tơlơi mơi mơdah mơđung hăng tơlơi ruă ruê. Mơthưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo pơklă kơ tơlơi hơdip kơ ñu ngă. Anŭn hơnai abih bang, hlơi mŭt kơ tơpul Yuan, laih dơ̆ng mơi hơdip mơak yơh. Sang jơnum mơi prŏng, laih mơnuih mơ̆ đuaĭ hyu tơlơi rơngai laih ñu lĕ. Ka thâo ôh met wa. Anŭn ƀing ih anăm mĭn ôh, ƀing ih mŭt kơ Yuan, Yuan čem wai lăng hiam klă. Ră anai ih thâo laih. Mơnŭ arăng lui amăng pông. Arăng kơnơ̆ng arăng hmâo rơluč sa prăk ƀôdah sa pơphao ôh, arăng kiăng ngă pơdjai kơ met wa ta. Ha boh sang jơnum 100 čô, 200 čô, kơnơ̆ng ñu tuh mơ̆ hơtŏk čơnao anai djai abih bang yơh. Ñu tŭm ƀơi iam mơñum met wa. Yua anŭn hơget hơnai lĕ ñu pơgŏ kơ ană ƀôn sang kiăng ñu ngă tui anŭn, tơdah ñu ngă hơnai lĕ, jing mơnuih lĕ ka ƀu mŭt lu hơnai lĕ hlơi hơnai, ñu yua mă ƀing mơnuih ka ƀu mŭt hăng ñu. Djăp kwar, djăp anih. Hơnai kiăng mŭt pôl abih pơ ñu. Mŭt pôl abih pơ ñu hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn yơh. Ñu plĕ nao ha čar jrao amăng kơthŭng ia, lĕ ih či mơñum ih či pơdơi yơh. Ƀơi lŏn ih ƀuh ih dơ̆ng tah. Yua anŭn tŭm klôm kơ mơi mơta, ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum ñu anŭn ôh, ƀing ih hmâo Ơi Adai met wa ah. Ih dŏ pơ sang ih hmâo Ơi Adai mơ̆n. Hiam biă ih dŏ pơdih biă, pơdih biă anŭn ñu ƀu thâo nao ngă kơ ih ôh. Ñu pơdjai ƀu năng abih. Kơ hlơi mă bruă kơ ñu anŭn ñu pơdjai. Pơ hơnai hiư̆m pă, abih bang ană ƀôn sang ta lĕ, hlơi tŭ ơ hrŏm ñu mŭt tơma hăng ñu lĕ, ñu kĭ anăn lĕ mŭt sang jơnum ñu anŭn yơh. Tui hlơi ñu kiăng ngă, mă mơguah pơdjai, mơguah pơdjai, pơdjai tlam djai. Yuan lĕ ih thâo laih ñu hmâo ană păn dơ̆ng tah. Krŭ dăng ñu, ñu kăn hmâo tơlơi dưi ƀơi adơi ñu lợi dụng hlâo adơi ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang ta anŭn. Anŭn ƀing tơlơi ră anai met wa khua mơduôn ta ƀing ih hmâo tơlơi pơmĭn, ih nao mŭt hăng Yuan. Ih hmâo tơlơi pơmĭn, ih mŭt jơnum kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Ñu brơi ta pô, dăng ta pô, ih ƀuh ană ƀôn sang, hmâo đĭ piar mơ̆. Ih lăng lĕ sang Yuan hăng sang anai, đe Jrai ta. Hmâo mơ̆, ƀu hmâo phara. Tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ƀu kiăng pơdrŏng sah ôh, ƀu thâo kiăng pơƀơ̆ng djăp mă hơdip kơ tlam ak ană ƀôn sang ta. Samơ̆ Yuan ñu hiư̆m pă, ih ƀuh Yuan ñu dŏ hăng ta. Pơdrŏng, laih dơ̆ng mă pơtâo, mă kơyâo tăm yơh, hăng tơlơi sĭ mă ngă sang, blơi mah, blơi teh. Yua anŭn ƀu pă. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klum ta dŏ mă bruă ta ƀuh ră anai lĕ, ta tơlơi pơmĭn ta hăng Yuan ñu lĕ ñu phara, ƀu djơ̆ tui ñu. Yuan lĕ ñu thâo mơneč, Yuan ñu thâo plư. Yuan ñu abih bang ñu bơlăng mơnuih ring gah ƀu yôm ôh. Anŭn ñu đưm đă hlâo amĭ, amĭ ama, ama ñu iâu kơ ta truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Truh ră anai kơyâo pơtâo ta djel. Čroh noh ta abih, čuah pơtâo ta ñu sĭ ƀơ̆ng abih yơh. Hiư̆m pă ñu ngă. Ră anai ñu dŏng sĭ ană ƀôn sang ta pô yơh. Lĕ pơgŏ ƀơ̆ng drah kơtăk ană ƀôn sang ta ƀu dơ̆ng mă bruă tuh jia kơ ñu. Lu mơta ih ƀuh yơh. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi tŭm klum kơ mơi yơh tlê abih bang ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta ƀuh, kơ tơlơi hơdip ră anai. Sĭt nik tơlơi anai nao añu, kơnơ̆ng ƀing dŏ pơ rơngiao yơh khĭn hiăp đĭ, khĭn ur đĭ, khĭn hiăp đĭ. Samơ̆ ƀing dŏ pơ lăm, ñu khĭn mơ̆, ñu hmâo khĭn sa mơta. Ơ yua hơget, ñu lĕ ñu dah mơi hiăp ră mă krư̆. Tơdah ih hơdip hăng Yuan anai, ih ƀu khĭn hiăp, ih ƀu khĭn lĕ ôh, tơlơi anŭn yơh, ih či ngă hlŭn nanao. Ka ƀu lĕ ih pô, ană biă, ană čô ih či ngă hlŭn biă. Yua anŭn ană tring ah, kơ mơi tŭm klum mơ̆ng dah ruă ruai ră anai. Anŭn mơi ƀuh dah kơ anih Krông Pa dih. Mơi hmâo tơlơi ning rơngot mă ñu ngă ană ƀôn sang đa ih ƀuh yơh. Ană ƀôn sang anŭn sĭ ñăm hla rŏk đôč ƀơi lăm sang sĭ mlĕ anŭn. Hiư̆m pă ñu rai hĭ gơnam kơ ƀu brơi kơ sĭ mơlăm anŭn brơi sĭ pơ rơngiao. Ih ƀuh ñu ngă. Anŭn ană ƀôn sang ta lĕ tŭ ơ mơ̆n sĭ pơ rơngiao sĭ ƀơi djah, rơjuai djah anai yơh. Ih lăng tơlơi rup anai. Ƀơi rơjuai djah anai gơ̆ sĭ ƀơi anŭn yơh. Hiư̆m pă ta pơmĭn, ta jing pơphun pô lŏn. Laih dơ̆ng ñu hiư̆m pă mơ̆ng Hà Nội đôč čơtrŭn ta ñu dưi git gai, ñu dưi rai gơnam ih. Ñu dưi ƀu kă đuaĭ ih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ. Met wa khua mơduôn plei pla ta ƀuh tơlơi anai ñu thâo mơ̆. Laih dơ̆ng ană dăm ană dra đa dŏ kơ Yuan dơ̆ng mơak tơ mơ̆ lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ pơmĭn. Yuan thâo lăng ih lah, mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ mơ̆, djai brŭ, tơnap tap Yuan wai lăng mơ̆. Yuan hmâo wai lăng ih ôh. Tơlơi djai brŭ kơ ană ƀôn sang ta thâo ngui hăng ta. Yuan ñu kơnơ̆ng ñu biă hă ră ñang ñu klĕ kơ ñu yơh. Anŭn brơi ih thâo. Ră dah ñu ngă bruă chủ tịch tơ mơ̆. Dŏ mơ̆ng xã tơ mơ̆ huyện dŏ mơ̆ng tỉnh tơ mơ̆. Dah ñu djai, Yuan hmâo nao krŏng ñu mơ̆ng 30 dah ôh. Kơnơ̆ng ană ƀôn sang gah rin gah ƀôn. Ăt ană ƀôn sang mơ̆ thâo jum. Ană ƀôn sang ta thâo wai lăng. Anŭn ih ƀuh ñu ngă ană ƀôn sang ta anai tơlơi rup ƀơi tlôn ih ƀuh laih. Brơi sĭ djah, ƀơi djah gơnam rơjuai ƀâo brŭ. Dŭng djah anai dih anai sĭ mơnơ̆ng mơnuă. Đa gơnam gơ̆, đa pơmao gơ̆, đa trong gơ̆, đa tơmŭn gơ̆, đa hlăp đang gơ̆, đa djăp yơh. Ană ƀôn sang ƀu thâo sĭ sum ao, ƀu hmâo sum ao mơdrŏng mơsĕ tơ ñu ôh. Ană ƀôn sang ƀu thâo sĭ mơnơ̆ng, ƀôdah thâo sĭ rơdêh dâo, ƀôdah lu mơta mơsĕ tơ ñu ôh. Kơnơ̆ng ta sĭ hlăp đang kăn brơi lĕ mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi hơdip anai. Hlơi phân biệt chủng tộc, hlơi chia rẽ đoàn kết anai. Anŭn ih sem lăng mơi ruă win mĕt wa. Mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa. Ayŏng adơi ƀôn sang ƀing ih sem lăng, mơi hmâo tơlơi pơhing grăp hrơi mông mơi mơđung đĭ brơi ih sem lăng kơ tơlơi hơdip Yuan anai. Mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m ta kiăng pơmĭn. Ta kiăng ƀôdah ly khai hă ƀôdah tự trị tơ ñu anai. Yua lu mơnuih kiăng tơ ñu iâu tự trị yơh ñu kiăng. Anŭn ră anai hiư̆m pă tơdah tự trị ăt anai mơ̆n ñu ngă kơ ta ih ƀuh yơh. Anŭn bơni abih bang hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng. Bơni ta ƀăn ih ƀar plơi.